Phozisa mntanam izakho. Ma. Mntanam, khame ndibone into oyenzileyo namhlanje esikolweni. Nantsi mama, and uthe umisa into yokubana uzuyisayine le ncwadi uba uyafuna uyibona. Tyhini mntanam, he. Hayi wethu mntanam, tshinani mos senikwii-plurals. Ewe, Why mama. niyafunda ka-grade 6 mntanam? Izandisayine le ncwadi. Ubani kakade umisi wakho kulo nyaka nto? Utitsha ufunda mama. Okay, hayi ke into endizayenza ke ngoku ukuthi chu ndiye esikolweni sakho okuba nje ndiyazi iklasi yakho notishara wakho. Tyhini mntanam, ye hayi niyabhala, hayi niyabhala. Yhu, hayi ndiyayibulela into yenziwa kwesi sikolo wethu. Kamba njengoba ndizimisele nje esikolweni ndizawuthi chatha ukuzimisela kwiinto zabantwana bam. Yhu, tyhini thiza ubaba akakapheli noFebruwari, akakafiki noApril kodwa indlela ekubhalwa ngayo. Hayi yeye, yhu, Charles Duna kulo nyaka iNew Girls. Nkosi mntanam. Emsebenzini. Yhu! Mama. Yintoni mani, yintoni, yintoni? Yintoni nisangayenzanga esikolweni, Thixo wam? Ndidinwe kangaka. Yhu, hayi, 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 yes. Yhu, andidikiwe. Uthi kutheni? Ndisayine ntoni? Ndisayine ntoni? Thini ngawenzi wami umsebenzi wakhe yena ugqibe? Sis! Andidikwe. Beka phana incwadi ndayisayina noba kunini.